Tamni bagwi aswk kolom kha, saji maliya pura. Chini yang satung tungmani mano sukui ekre. Twi thanda khopsa nungwi nagana. Ma aswk kolom manta thwinai kya pura. Pura twi thanda nung ani aswk bwkha thanda wngkha. Nono ang tini dam phunukna nai tongo khe norok ani thumbnail nugwi se manthaka na. Nai tongma di ani ri kwtal tini nono ang ri kwtal kanwi phunuknai. Aswk dini pore ri kwtal rok kanwi nono phunukmaya tini khe ri kwtal rok. Kaisa no phiya ba abo kichik kaisa paithak phai do. Abo kom dam ni se rang rok kwrwi ba kaisa no phunuknai do kaisa no kanwi phunuknai. Norok paiyasa video no. Video no naikhe tan tanwi ta naidi pura full khe naidi. Kaisa video ni interest mano hai da ang le buini video no naikhe joto full khe painai o. Norok ani video no naikhe full khe painai di do please ano support khai paidi. Tamo nung ang kaisa ri ang miya ri paithak phaimani kaisa kanwi phunukgwi nang khe. Tainso ni khe ta kaisa kanwi phunuknai tini kaisa kanwi phunuknai nai tongbai di norok ani video no paiyasa. Video no naipaikhe like kaisa rwna ta pokdi, satung tungmani jora, aswk video rok khainani time rok kwrwi. Twi glass thaisa paikhe na do, norok bo da kolom sabai satung jora o. Aswk pura twi thanda nangkha pura bwkha se thanda wngwi thango. Tamni bagwi satung tungsukha, aswk satung nungwi borok thwi thangmani gas lagi khe. Twi paikhe na do, twi paikhe tongno ri kwtal kanwi phunuknai bwthari. Paikha. Aswk satung ba tam bagwi ba tungma kwlai kha, kon sai susu maliya le ang ba pura lengnai sugo bwle. Tongmani do tabuk ri rok nagana, ri rok nagani ready khai kena, tabuk no kwtal ri kwtal chum phunuknai, nai tongbai di dolo. Tongkha kok phaikhe do. Wngkha. Duty rok thangna bagwi ani paithak phaimani. Omo khe thuruksa rok design haya da. Omo Allah hwnwi hwnwi haya da, Allah, Allah, Allah design. Kanwi phunukgani nokno. Kanwi bwswkno bwswk bara no kanwi phunukgani do. Hwnkhe nai tabuk no kanwi phunuknai, nai tongpai di. Ani oro ya da, joto ri no pakhe pura, pura sukno, sukno nangya, ekbare pura tight, pura tamsana pura tight fitting thango do, ani ri rok kwtal rok paikhe khe, tei bazar thangwi sukna nangya, iko pura thik wng thango, bebak ojon thik wng thango ani ri, ani ri paikhe khe abo haino. Buini khe, agi hinkhe ri rok paikhe khe, ri rok paikhe tamo hwnwi bazar thangwi, bazar thangwi tei jema sukro. Tabuk hinkhe tei sukno nangliya bo. Eko nukha da, gola rok bo mohai design. Nokha nukha da kom damni ri painai chumui phunuk kha kwrwima hwnwi. Kom damni phano ang nong bagwi kom damni phano ani bagwi da ri kwtal bwla. Oboni bagwi ang khe tongthok jotono kisa kanwi phunukha da. Ta choli di do norok. Tabuk khe bwswk lok phano phunukgo tola chini nai tongbai di. Tola chini bwswk lok phano phunukgo. Aswk tongma khe to. Mohai hwnkhe, mohai khe belai, belai rasijak, belai lok kha, omo hwnkhe tei kisa bara khe ma rasunai tei. Omo hai khe tei kisa ma sunai tei guys. Omo hai khe belai rasijak, belai lok kha. Aswk nogo. Pura thik tei suna suna nangya. Hwnkhe ang moda kanwi mwchang, hwnkhe tak kisa nang sari kanwi phunukgana. Hwnkhe kanwi mwchangmani bagwi. Ta naithokkha sabai di tolo. Mangthok sabaidi, comment khe sabaidi. Ani Godrej kwtal nugwi manbaikha norok. Godrej kwtal. Koloma thwinai tongo, koloma jora phano nugo. Ri rok chumui phunugo, norok haiphano channel support khaiya gwja, support khaibai dolo. Video no kaisa kaisa naiphikhe like kaisa ri kwlang thana ta pogwi do. Hwnkhe next part o bo bahai ri kanwi phunuknai sabaidi dolo norok ano, ang hwnkhe norok je comment khaio, abono kanwi phunuknai do dolo, ano support khaibaidi.